Baen ma jo, Amang. Anomunomuna i. Gabe, Mang, gabe. Baen ma, Mang, baen. Ro ma tulang nami, hulahula nami, baen hamu ma panomunomuna i. hami on, baen ma na hombar tusi. Hula-hula i. Jadi lorong ni hula-hula nami di saluhut. Putar, putar. Putar, putar. Huria Katolik. SBM, MBK, dohot huria Katolik na adong di tempat on, tarlumobi. Asa baen hamu ma musik na hombar tusi. Horas. Jadi songon i ma di angka daompung doli, daompung boru, hulahula nami saluhut. Di partingkian on, di naung las roha nami manjalo angka ulos, amang pande nami. Naeng ro ma hami marsomba maradophon hulahula nami on saluhutna, tulang Butarbutar dohot tulang rorobot nami Raja Siburian. Baen ma jo gondang somba i, amang. Ia gabe lehon. songon i ma tulang, angka nantulang na burju. Na boi tarbaen hami, ro hami marsomba hu jolo ni angka natulang dohot angka nantulang di partingkian on. Natuatua na mandok tulang. Sititip ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe amang raja, inang soripada, na boi tarpasombahon hami sian pamoruonmu marga Sibalaga. Sai Amanta Debata ma na pasahathon pasupasuna. Ima tutu. Asa dohonon songon pandohan situatua, asa silamlam ni aek Toba ma inna tu silamlam ni aek Guruk-guruk. Sude angka raja ni tuturnami marlas ni roha, nang angka hasuhuton pe tongtong marlas ni roha. Ima tutu. Songon i ma sahatna sian hami amang, ujungi hamu ma tortor. Boha hita bang, ise ma hita mangalusi. Jadi, santabi godang ma amangboru. Hupingkir jolo hugabehon hami ma jo angka na uli na denggan naung pinasahatmuna tu hami. Olo tulang. I pe asa hutogu hami berenami ate. Olo, olo. Mauliate ma di hamu Raja Sinaga. Dos ma rohanta ate tulang. Sisada hata ma hita. Mauliate ma, laos songon i ma hita na mardongan tubu ate. Mauliate ma amangboru Raja Sinaga. Gabe tulang. Jadi molo tung barani pe humanjok mandokkon amangboru nuaeng tu hamu di bagasan partingkian on, santabi godang ma. Gabe. Ai tangkas do ra iboto hamu. Hamu do na mamupus hami. Raja Sinaga do mata ni ari binsar di hami Toga Butarbutar. Ndang adong nion angka marga Butarbutar on. Runtut ni ai ma gabena tulang, di partingkian on tulangnami ma jo hamu. Ia, mauliate ma tulang, amangboru. Gabe tulang. Jadi songon i ma di hamu Raja Sinaga. Raja ni pamoruonnami. Nunga tung mansai las rohanami di bagasan partingkian on. Songon i ma amangboru, di naung hupasahat hami nangkin angka hata na uli hata na denggan tu hamu keluarga besar Sinaga, tarlumobi tu berenami dohot tu borunami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Asa tingko ma inna giringgir bulungna i ratarata. Hata pasupasu, hata panggabean parhorasan naung hupasahat hami tu hamu saluhutna keluarga besar Sinaga, sai pasauthon ma Amanta Martua Debata. Ima tutu. Amangboru Raja Sinaga. Gabe tulang. Nunga tung mansai las rohanami di na ro hamu mandapothon hami. Ingot do hamu i poda ni ompunta i, somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Ro hamu mandapothon hami, laos dipasahat hamu muse ringgit sitio soara, martambatamba las ni rohanami. Martangiang ma hami amangboru tu Amanta Debata, anggiat tu joloan ni ari on, di hita na marhula boru, dapot songon hata ni situatua, asa emes tambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, horas jala gabe ma hita saluhutna diparorot. Ima tutu. Asa bagot na marhalto ma di agatan di robean, horas ma hami angka hulahulamuna tulangmuna na manjalo, lam tu gandana ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga sahat hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Dalanna i martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat tu beberenami dohot tu borunami sahat pangidoanta i, ganjang barita horas, ganjang barita gabe, jala sitorop pinompar tu joloan ni ari on. Ima tutu. Jadi, amangboru. Gabe tulang. Jolo hutogu hami ma, manang na jolo husimpuli hami ma jo tortor nami on, i pe asa hutogu hami annon. Simpuli ma jo tulang, baru pe annon togu hamu beremu tu tonga ni bagasnami. Jadi songon i ma pandanami. Ala baen hamu ma gondang sitiotio, laos padao hamu ma tu hasahatan. I pe asa hutogu hami berenami annon. Horas. Sahat ma tulang, togu hamu ma beremu tu tonga ni bagasnami. Tapajorok ma tuson, asa tatogu berenta. Nga i parade hamu hundulanna, amangboru. Di sabola dia ma, tu dia ma toguonnami annon? Tuson. Hundul ma jo kembali hamu asa i dalan ni hulahulanta manogu. Baen hamu kursi. Ia, jadi pintor mangarade ma dison aek sitiotio dohot parbue pir. Jadi hita na marhahamaranggi, barat ma jo hita manogu berenta on. Jolo halianhon tolu hali. Asa liat panggabean, liat parhorasan, dapot angka ngolungolu di hita na marhula boru tu joloan ni ari on. I tulangnami Toga Raja Manalu, Toga Simamora. I dia jo hamu tulang dongan mangkatai? Oh. Jadi songon i ma, di hamu berenami dohot borunami. Gok las ni roha do hita di bagasan sadari on, dipasupasu Tuhan. Boi marhahipason Tiur dohot Ari, dao angka batabat, ndang adong na marjut ni roha, sude do marlas ni roha. Dison bere, ro hami tulangmu. Naeng toguon nami ma ho tu tonga ni bagas. On ma naeng hira songon singkat ni bagas, dalan nami martangiang tu Amanta Debata, anggiat tu parrumatanggaonmu tu joloan ni ari on dapot angka pinasinta ni roha. Siganjang umur hamu, tongtong dipasupasu Tuhan, jala torop angka pinompar. Songon hata ni situatua ma dohonon, asa pinantikhon hujur ma i dolok ni tapian, tu dia pe berenami mangalangka dohot borunami, asi ma roha ni Tuhan, dapot ma angka parsaulian. Jadi songon i ma pandenami. Alai naeng toguon nami ma berenami dohot borunami tu tonga ni bagas nasida, baen hamu ma musik na hombar tusi. Jolo taliathon ma annon tolu hali annon. Horas, horas, horas. Baen ma, Inang Muti, parbibir. Gabe be nangkin, Amangboru.